في مجال التدريب المهني للأعوام 2016-2017 يوقع عليه من الجانب المصري السيدة الدكتورة سحر نصر وزيرة التعاون الدولي، ومن الجانب الفرنسي السيد أندريا بارون سفير فرنسا بالقاهرة. Plan d'action de coopération économique, industrielle, scientifique et technique dans le domaine de formation professionnelle pour les années 2016-2017, signe du côté égyptien Dr Sahar Nasr, ministre de la Coopération internationale, et du côté français, l'ambassadeur de la France en Égypte, M. André Parent. إعلان نوايا في مجال الحماية الاجتماعية يوقع عليه من الجانب المصري السيدة الدكتورة سحر نصر وزيرة التعاون الدولي، ومن الجانب الفرنسي السيد أندري بارون سفير فرنسا بالقاهرة. Déclaration d'intention dans le domaine de la protection sociale, signe du côté égyptien Dr Sahar Nasr, ministre de la Coopération internationale, et du côté français, l'ambassadeur André Parent, l'ambassadeur de la France en Égypte. إعلان نوايا بشأن التعاون في مجال السياحة يوقع عليه من الجانب المصري السيدة الدكتورة سحر نصر وزيرة التعاون الدولي، ومن الجانب الفرنسي السيد أندري بارون سفير فرنسا بالقاهرة. Déclaration d'intention concernant la coopération dans le domaine du tourisme, signe du côté égyptien Dr Sahar Nasr, ministre de la Coopération internationale, et du côté français, M. André Parent, l'ambassadeur de la France en Égypte. إعلان نوايا بين معهد العالم العربي من جهة والحكومة المصرية من جهة ثانية بشأن العمل على تنظيم معرض كبير في باريس عام 2018 يتناول تاريخ قناة السويس. يوقع عليه من الجانب المصري السيدة الدكتورة سحر نصر وزيرة التعاون الدولي، ومن الجانب الفرنسي السيد جاك لونغ رئيس معهد العالم العربي. Déclaration d'intention entre l'Institut du monde arabe d'un côté et le gouvernement égyptien de l'autre côté, afin d'œuvrer à organiser une grande exposition à Paris en 2018 abordant l'histoire du canal de Suez, signe du côté égyptien Dr Sahar Nasr, ministre de la Coopération internationale, et du côté français M. Jacques Lang, président de l'Institut du monde arabe.
إعلان نوايا بشأن تعزيز التعاون في المجال الثقافي، يوقع عليه من الجانب المصري السيد حلمي النمنم وزير الثقافة، ومن الجانب الفرنسي السيدة أودري أزولي وزيرة الثقافة والإعلام الفرنسي. Déclaration d'intention concernant la consolidation de la coopération dans le domaine culturel, signe du côté égyptien, M. Helmi Namnam, ministre de la Culture, et du côté français, Mme Audrey Azoulay, ministre de la Culture et de l'Information. مذكرة التعاون لإنشاء محطة طاقة شمسية بقدرة 40 ميجا وات بمحافظة جنوب سيناء، يوقع عليها من الجانب المصري السيد اللواء خالد فودة محافظ جنوب سيناء، ومن الجانب الفرنسي السيد ألبير فوشيه العضو المنتدب بشركة شنايدر إلكتريك مصر. Mémorandum de coopération pour établir une centrale solaire d'une capacité de 40 MW au gouvernorat du Sud Sinaï, signé du côté égyptien, M. le général Khaled Fouda, gouverneur du Sud Sinaï, et du côté français, M. Albert Fuché, membre délégué à la société Schneider Electric Égypte. خطاب نوايا للتعاون في مجال الغاز بين شركة إيجي غاز وشركة أونجي الفرنسية، يوقع عليه من الجانب المصري السيد المهندس طارق الملا وزير البترول والثروة المعدنية، ومن الجانب الفرنسي السيد أندري بارون سفير فرنسا بالقاهرة. Lettre d'intention pour la coopération dans le domaine du gaz entre la société EGAZ et la société française d'Engie, signe du côté égyptien le ministre du pétrole Tariq El Molla et du côté français l'ambassadeur de la France au Caire, M. André Parent. عقد أعمال لتصميم وتنفيذ مشروع مترو أنفاق القاهرة الكبرى الخط الثالث، يقوم بتنفيذه مجموعة من الشركات المصرية والفرنسية، فينسي للإنشاءات، المقاولون العرب،
وراسكوم للإنشاءات وشركة بويك ترانو بوبليك للإنشاءات. يوقع عليه من الجانب المصري السيد اللواء طارق جمال الدين جلال رئيس مجلس إدارة الهيئة القومية للأنفاق، ومن الجانب الفرنسي السيد جون بيير دوبان ممثل كونسورتيوم الشركات الفرنسية. Un contrat de travaux entre le groupement Vinci Construction, Arabe Constructeur, Bouygues Travaux Publics et Orascom Construction pour la construction et le design de la phase 3 de la ligne 3 du métro du Caire, signe du côté égyptien Monsieur le général Tarek Gamal Eddin Galel, président de l'autorité nationale des tunnels, et du côté français Monsieur Jean-Pierre Dauban, représentant du consortium. اتفاق تعاون في مجال الكهرباء بين الشركة المصرية لنقل الكهرباء وشركة جي جريد الفرنسية. يوقع عليه من الجانب المصري السيد جمال عبد الرحيم ياسين رئيس الشركة المصرية لنقل الكهرباء، ومن الجانب الفرنسي السيد بيندا أرموند ممثل شركة جي جريد. فليتفضل. Un accord pour le renforcement du réseau électrique entre J-Grid et la Société égyptienne du transport de l'électricité, signe du côté égyptien M. Gamal Abdelrahim Yassine, président de la Société égyptienne du transport de l'électricité, et du côté français M. Pinda Armand, représentant de la Société J-Grid. السيدات والسادة، وبهذه الاتفاقية تنتهي مراسم التوقيع على اتفاقيات التعاون فيما بين مصر وفرنسا. نشكركم. Mesdames et messieurs, avec cet accord, nous arrivons à la fin de la cérémonie de signature des accords de coopération entre l'Égypte et la France. Merci à tous.